Wayagi d Trans World Radio, Monte Carlo, i kun-iheddren s teqbaylit, ḥessiset tura i rebɛa n ssaɛa imeslayen n lxir s tmeslayt-nwen. Inna-d Ṛebbi, igenni d lqaɛa ad fnun, lameɛna awal-iw ur ifennu ara. Ataya d ccetwa, aḍu ittsuḍu, lehwa tekkat s lqewwa, iferrawen n ṭṭjur iwraɣen ayagi yessufus ugris, bdan ad ɣlin ɣef lqaɛa, ttaǧǧan lejdari d leǧwayez-nsen bedden d iɛeryanen zdat igenni iberriken, iẓẓayen s usigna. Tura teḥbes lehwa, ibda yekkat ubruri am iɛeqqayen n rrṣaṣ itteɣlayen ɣef uqermud ixxamen. Lḥemdullah, imezdaɣ n taddart jemɛen kra isɣaren ass-nni, ceɛlen lekwanen-nsen, qqimen dinna zdat-sen, seḥmun iḍarren-nsen ifeclen. At uxxam n Sɛid, imiren kan ay kemmlen imensi. Berkukes-nni ay ččan, iseḥma ijeɛbuben-nsen, iɣleb-iten naddam, imi xeddmen s ṭul n wass, ɛyan swaswa. Kulci d lefṛaḥ deg uxxam-nni. Lxedma tfuk, ččan, ṛwan, ḥman, ur ttɛeṭṭilen ara ad kecmen seddaw tidulin ad ṭṭsen. Ma deg beṛṛa, tura yekkat udfel. Abeḥri yeḥbes, kulci d lehna, ddunit merra tebda ad tels llebsa tamellalt deg udfel. Ɛebderreḥman ur yessin sani iteddu, sani ara iruḥ. Tameddit-nni ɣef lmeɣreb, iqqim seddaw tzemmurt iqerben ɣer uxxam-is. Iẓra baba-s mi yekcem, netta d watmaten-is. Acḥal i yebɣa ad yuzzel ɣur-sen, lameɛna ur yenǧim ara, ɛlaxaṭer baba-s ibra-yas deg uxxam drus ayagi. Tura d ṭṭlam, qrib d ttnaṣfa n yiḍ, ur yečči imensi, ulamma yesla-yasen i wat uxxam-is mi ččan nutni. Yesla i tameslayt-nsen, ttaḍsan lwaḥid, ččan, ṛwan, ṣeḥḥan. Tura gganen akk. Amek ara yexdem? Ma yeqqim dinna deg beṛṛa s ṭul n yiḍ, ad yemmet. Lameɛna yessen baba-s ad t-yugi deg uxxam, imi aṭas n ccer i s-ixeddem. Rju kan, ad ɛerḍeɣ, i d-yenna i yiman-is. Iqerreb-d ɣer tewwurt, iskurbeb-d weḥda weḥda. Ḥedd ur iǧaweb. Isla-yas i usxerxur n baba-s yesɛan zzher imi yeṭṭes ɣef yiwen umẓuɣ. S leɛqel, yerna tiyita. Tikkelt-agi yewwet mliḥ. Baba-s ikker-d, iqerreb-d ɣer tewwurt. Lameɛna ur tt-ildi wara. Wi yellan berra? Acu tebɣiḍ? I yesteqsa amɣar. D nekk, i d-yenna Ɛebderreḥman. Eǧǧ-iyi ad kecmeɣ, wah! I s-yenna i baba-s. Ɛfu-yi a baba, maɛac ara k-ukreɣ, maɛac ara k-xedɛeɣ. Kečč d Ɛebderreḥman ihi? I s-yenna baba-s. Acḥal d abrid teṭṭalbeḍ ssmaḥ, lameɛna kul tikkelt tuɣaleḍ ɣer ccer. Tura ur k-ttamneɣ ara. Yak ḥermeɣ-k deg uxxam. Ɛebderreḥman yebɣa ad yettru. A baba, ɛfu-yi tikkelt-agi kan, wah! Baba-s ur iǧaweb ara. Acu ara yexdem? Acḥal d abrid iselk-as lxeṭṭiyya i mmi-s, ad t-issufeɣ di lḥebs. Acḥal d abrid mmi-s isɣer-d ul-is ɣef baba-s, yugi ad yendem, yugi ad yuɣal s axxam. Ala, ad t-yeǧǧ deg berra. Akka ara yeḥfeḍ mmi-s abrid n luqam. Issefk-as ad yefhem belli awal n baba-s d ṣṣeḥ. Ibra-yas, yesseḥrem-it deg uxxam. Nnefṣ n ssaɛa, Ɛebderreḥman ibedd zdat tewwurt, iḥell-as i baba-s ad s-yeldi, lameɛna baba-s ur iǧaweb ara, ur yeldi. Akken yuɣal ɣer lmeṭraḥ-is, amɣar imekta-d, 5 snin ayagi, tewwurt uxxam teldi i mmi-s umjaḥ. Netta ittraǧu-t, yebɣa ad t-iqbel, lameɛna Ɛebderreḥman yugi ad yendem. Tura tewwurt teqfel, at uxxam njemɛen zdaxel. Ma d Ɛebderreḥman yella berra, weḥd-s deg usemmiḍ. Baba-s yettru mi ixemmem-d fell-as. Ula d Ɛebderreḥman yettru imi yufa ifut lḥal fell-as. Tura yendem s wul-is irkul, lameɛna yufa baba-s-nni iḥenninen zik, yuɣal amzun ur yessen ara i mmi-s. Yugi ad t-iqbel. Imken kunwi iḥessisen tḥesbem amɣar-nni yewɛer. Imken tḥesbem iḍlem imi yugi ad iqbel mmi-s yendmen. Imi 5 snin ayagi yebɣa ad t-yeɛfu, Imi yefka ayla-s merra di lxeṭṭiyat i wakken ad t-yessemneɛ deg lḥebs. Imi t-iqbel deg uxxam-is, yuker-as i baba-s, yerra-t d aẓawali, yerna ixdeɛ-it di taddart, iṣubb-it zdat imɣaren n tajmaɛt. Imken yesɛa lḥeqq baba-s ad t-ibru, ad t-iḥrem deg uxxam-is. Iḍ-agi, ibɣa Ṛebbi ad k-iɛfu. Ibɣa ad k-iqbel di taxrubt-is, akken ay nesla ddurt iɛeddan. Lameɛna tnufqeḍ fell-as. Tebɣiḍ ad terwuḍ zzhu n ddunit. Imken tnekreḍ Ṛebbi, imken tṣubeḍ isem-is zdat wiyeḍ. Teqqareḍ, mi ara mmteɣ, imiren ad tubeɣ, ad tebɛeɣ Ṛebbi, mačči tura. Teqqareḍ diɣen, ečč, sew, zhu, a tarwiḥt-iw, mazal ila lweqt. Abrid n Ṛebbi illa kan i yimɣaren. Ataya Ṛebbi mazal iṣebber ɣur-k, iṣebber ɣur-wen akk. Imi ur yebɣi ara ad yessenger ula d yiwen, lameɛna ad awḍen akk ɣer ttuba. Ur ttraǧut ara ad ifat lḥal armi tewwurt n lǧennet teqfel fell-awen uqbel ara tendemem. Ass-nni, mi ara tafem iman-nwen zdat tewwurt iqeflen, ad tinim, ɛni Ṛebbi ur nedɛu ara s yisem-ik? Ɛni ur netbeɛ ara ddin? Ɛni ur nseddeq ara, nuẓam ara akken i ilaq? Yerna s yisem-ik. Dɣa ad ken-yini Ṛebbi, taxret fell-i, kunwi s ixeddamen n lbaṭel. Tesbanem iman-nwen zdat medden amzun d iḥeqqiyen, lameɛna amek llan wulawen-nwen? Tagi mačči d tuba. Ur tqebblem ara sɣur-i lɛafu, imi xellṣeɣ fell-awen lxeṭṭya n ddnub-nwen s idammen n Mmi lwaḥid, win ilan mebla ddnub. S lfakya-nwen tesbanem iman-nwen mačči d arraw-iw. Ass-nni ad tbeddem zdat Ṛebbi, ad tilim am lejdari-nni n ṭṭjur di ccetwa. Ass-nni iferrawen yettilin kan d lehdur d lḥasanat ad ɣlin, ad tbeddem zdat Ṛebbi d iɛeryanen am ṭṭjur di ccetwa. Kulci iban zdat wallen deg win ukud nesɛa ccɣel. Ass n lḥisab-nni iqreb. Ass-nni yurif Ṛebbi ad iwwet ɣef wid ur nendim ara am aḍu n ccetwa. Tuzzma Ṛebbi ad tewwet fell-asen am ubruri iqqsen. Imednuben i yugin ad ndmen ass-nni, ad nadin amkan anida ara ffren iman-nsen ɣef wurrif ara d-yasen ɣef ddunit, lameɛna ur t-ttafen ara, ula d tewwurt n lǧennet ad afen teqfel. Lukan ad d-yas ass n wurrif Ṛebbi ass-a, neɣ azekka, theggam ad tkecmem ɣer ṛṛeḥma-ines? Neɣ tellam mazal am Ɛebderreḥman inufqen, yerjan arma ifut lḥal fell-as, arma lemzeyya n baba-s tfuk i dayem? A tilawin ittuḥeqrent, ɛni ad tḥesbem awal-agi mačči fell-akent, imi ur ittili wara amkan fell-akent di lǧennet? Ḥsiset i lmetl-agi deg wawal Ṛebbi. Ddula igenwen tettemcabi ɣer 10 tilemẓiyin iddmen lmeṣabiḥ-nsent, ruḥent ad magrent isli. Xemsa deg-sent ur sɛant ara leɛqel, xemsa d tiḥadriyin. Tidak ur nesɛi ara leɛqel, mi ddment lmeṣabiḥ-nsent, ur wwint ara maḍi zzit yid-sent, lameɛna tiḥadriyin wwint lmeṣabiḥ-nsent d zzit daxel tadusin. Akken iɛeṭṭel yisli, ttnuddument akk ṭṭsent. Ɣer ttnaṣfa n yiḍ ɛeggḍen: "Ataya yisli, ruḥemt-d ad tmagremt." Dɣa tilemẓiyin-nni akk ukint-d, heggant lmeṣabiḥ-nsent. Tid ur nesɛi ara leɛqel nnant i tiḥadriyin: "Fkemt-d-aɣ-d deg zzit-nkent, alaxaṭer lmeṣabiḥ-nneɣ xsin." Lameɛna tiḥadriyin ǧawbent, nnant: "Ala, amar ur aɣ-tekfi ara i nekkni d kunemti, ruḥemt axir ɣer wid ittajwen, ajwemt-d i kunemti." Mi ruḥent ad ajwent, yusa-d yisli. Tid iheggan kecment yid-s ɣer uxxam n tmeɣra, dɣa teɣleq tewwurt. Tagraya, tilemẓiyin nniḍen usant-d, nnant: "A Sid, a Sid, ldi-yaɣ!" Lameɛna iǧaweb, inna-yasent: "Qqareɣ-awen-d s tidet, ur ken-ssineɣ ara. Ɛezret ihi, imi ur tessinem la ass, la ssaɛa." Ilit am tilemẓiyin-nni yesɛan leɛqel. Heggit iman-nwen uqbel ara ifat lḥal, ama ad tafem tewwurt n lǧennet teqfel fell-akent diɣen. Ittwekteb fell-aɣ akk, ama d irgazen, ama d tilawin. Urrif n Ṛebbi ittwakacef deg igenni ɣef lkeffer akked lbaṭel n yimdanen icekklen tidet s lbaṭel. Imi ugin ad jemɛen Ṛebbi deg tmusni-nsen, Ṛebbi isellem-iten i leɛqel ixeṣren, iwakken ara xedmen ayen ur nlaq ara. Ččuren d mkul lbaṭel, d ccum, d cceḥḥa, d tiḥila. Ččuren d tismin, d timenɣiwt, d ameččečču, d aɣlaḍ, d lkid. Llan d ixberjiyen, d imeqraḍen, kerhen Ṛebbi. Uɣalen d imeqbaḥ, d imnafqiyen, d imzuxxiyen. Bedɛen ccer, d imɛaṣiyen n lwaldin-nsen, mebla lfehma, mebla laman, mebla lḥenna, mebla ṛṛeḥma. Ulamma ssnen aḥkam Ṛebbi belli wid ixedmen ccɣel-agi uklalen lmut, mačči kan xedmen-t, lameɛna mruḍan d wid i ten-ixeddmen. Daymi tettiliḍ mebla ssebba, a bunadem, kečč iḥekmen ɣef lɣir, imi deg wayen i tḥekmeḍ ɣef lɣir, tḥekmeḍ ula ɣef iman-ik, imi kečč iḥekmen fell-asen, txeddmeḍ akken i xeddmen. Nessen aḥkam Ṛebbi ila s lḥeqq ɣef wid ixeddmen ccɣel am wagi. A bunadem iḥekmen ɣef wid ixeddmen ccɣel am wagi, kečč i ten-ixedmen, ɛni tɣileḍ ad tmenɛeḍ i uḥekkam Ṛebbi? Neɣ ɛni tḥeqreḍ lɣenni, lǧuda-ines, d ṣṣber-is, d ṛṛeḥma-s, imi ur teɛqileḍ ara d lǧuda Ṛebbi i k-ittawin ɣer ttuba? Lameɛna testaɣer deg wul-ik, ur tettubeḍ ara, tjemɛeḍ iman-ik agerruj n lɛaquba i wass n lɛaquba, d ukacef uḥekkam lḥeqq Ṛebbi. Ass-nni urrif Ṛebbi, igelliden n lqaɛa, imeqqranen n yimdanen, imeqqranen n lɛesker, isɛayen, wid izemren, aklan d iḥerriyen, ad ffren iman-nsen di lɣiran d icerfan n yidurar. Ad inin i yidurar d icerfan, ɣlit-d fell-aɣ, ffret-aɣ seg wudem n win iqqimen ɣef lkursi, seg wurrif izimer, alaxaṭer yewweḍ-d wass ameqqran n wurrif-is, anwa izemren ad ibedd? Acu ara nini nekkni? Ma yebɣa Ṛebbi ad issenɛet urrif-is, ad issenɛet tazmert-is, ayagi iṣber ṣṣber ameqqran iwakken ad issenɛet lɣenni d lɛaḍima-ines i nekkni, imi i aɣ-d-isawel mačči gar udayen, lameɛna diɣen gar wat leǧnas. Kunwi iḥessisen tura, llan kra yid-wen iḥeqren lɣenni, lǧuda-s, ṣṣber-is, d ṛṛeḥma-s, imi ur teɛqilem ara lǧuda Ṛebbi i yettawin ɣer tuba? Urrif Ṛebbi ara d-yasen ɣef ddunit, ad iɣleb aḍu iweɛren n ccetwa. Win ur nesɛi ara taseddarit ass-nni ur izmir ara ad imneɛ, ad iɛateb nezzeh, ad immet, ad ittwaḍegger ɣer times n dayem, anida ara iɛateb i dayem. Ila win ara yilin fell-awen d taseddarit, am tili n ucruf di tmurt ixlan. Leɛquba i aɣ-ilaqen iɣli-d ɣef Sidna Ɛisa, s umḥeqq-is ay nezmer ad neḥlu. Ittwakteb diɣen, win yumnen s Mmi-s Ṛebbi isɛa tudert, lameɛna win ur numin ara fell-as, ur iẓerr ara maḍi tudert, urrif Ṛebbi izdeɣ i dayem fell-as. Berra deg usemmiḍ neɣ di texrubt Ṛebbi i dayem. Tzemrem ad textirem tura, alaxaṭer deg ufus n kul yiwen i yella lmektub-is. Ṛebbi ifka-aɣ-d lebɣi, ur nelli ara am lmal. Mkul yiwen yessefk-as ad iban iman-is zdat Ṛebbi. Lameɛna ass-agi d ass n leslak. Xtiret ass-agi anwa ara tetbeɛem, ɣef anwa ara tetteklem i leslak. Ma tetteklem f iman-nwen, ḥadret ad tilim am Ɛebderreḥman yufan ifut lḥal fell-as, iqqim berra. Ḥassiset mkul ssebt ɣef lweqt-agi i lexbar n lxir i ken-d-ikkan deg Trans World Radio. Ma yeɛjeb-awen nnuba-agi, ketbet-aɣ i wakken ad ken-nceggeɛ kra n tektabt. Ketbet i boîte postale 102 38 Grenoble, France. Ad ɛawdeɣ s taqbaylit, tabwaṭ n tibratin 102 38 Grenoble, Fransa. Ad ken-ibarek Ṛebbi.